Meskipun makanan biasanya dianggap sebagai cara untuk memberikan nutrisi pada tubuh, ada beberapa jenis makanan yang dapat memperparah gejala batuk dan menyebabkan ketidaknyamanan. 1. Makanan pedas. Makanan pedas mengandung kapsaisin yang merangsang reseptor rasa di mulut dan tenggorokan, yang dapat memicu reaksi tubuh berupa batuk atau iritasi tenggorokan. 2. Produk susu. Produk susu seperti susu, keju, dan yogurt mengandung laktosa, yang dapat menyebabkan produksi lendir lebih banyak di tenggorokan dan saluran pernapasan. 3. Makanan penyebab alergi. Makanan seperti kacang, telur, ikan, dan seafood pemicu alergi makanan dan menyebabkan reaksi alergi yang mencakup gejala batuk, sesak napas, dan peradangan tenggorokan. 4. Makanan asam. Makanan asam seperti tomat, jeruk, lemon, dan cuka bisa memperburuk batuk karena asamnya dapat merusak lapisan lendir di tenggorokan dan saluran pernapasan. 5. Makanan berminyak atau berlemak tinggi. Makanan yang tinggi lemak, seperti makanan berminyak, gorengan, dan makanan cepat saji, dapat memicu produksi lendir berlebih di tenggorokan dan saluran pernapasan.